Kiwa yahkhmat ka Seiñraij Jowai wa kynthup nadooh u President u H Toi, u Chairman ka Arts and Culture u Chanlok Dkhar, wa u Secretary ka Arts and Culture u L Dkhar, hawa yaklam wa kiwa thoh khubor ha ka 1 tarik, da pyntip ki heitoh wa i pynkhreh ya ka Chad Sukra 2024, wa daw pynman ha ka 6 wa ka 7 tarik uni u bnai. Kam chibynta u pynemburom ya ka Beiram Aw chwa u hiar riap hiar riang cha ki hali pynthor ki kper ki prah. Ya ka Chad Sukra daw sdang hei miet ka 6 tarik da ki lehke drama wa daw pynman ha Tpep Pale, heiwa daw sakhi ya i sap i phong yong kiwa boon, hei thoh wa i pynwandur ya ki drama. Ha ka 7 tarik wan daw sdang ya ka Chad Sukra na Mynkoi Loompyrdi Iongpiah, heiwa u kongsan toh Vice Chancellor ka NEHU, hei emlang ka Sibili Passah, kawa man kam ka Padma Shri Awardee, ki waheh chnong waphær waphær, ka Seiñ Tlilang, kiwa yahkhmat ka Seiñraij Ummulong, Seiñraij Shillong, wa kiwi kiwi, kiwa daw em bynta lang heipor thang ya ka charak. Hadien i chad na kani ka thaw daw mih yaw wan ki heipor noh chring sngi, wei kat dang lai luti daw chad ki leh ha Biar ka Blai, neitæ wan ha Iawmusiang. Neiliang kini kiwa yahkhmat batai ki leh wa kaman na chwa wei katni i rukom pyndep ya ka Chad Sukra, heiwa kani ka chad lai lang ko chirup wa ka niam ka rukom, neibhah da em chwa ka lehniam thoh langdoh. Kamtæ da kyrpad ya ki paidbah u poi ki ha Loompyrdi heipor wa biang, ha ka step 7 tarik neibhah daw sdang heipor 10 baje. Ha ka chad ha Iawmusiang leh daw em kiwa chah khut sñiawbha, ki wow e ya ka khubor heitoh wa ka Chad Sukra. Ynne nga toh pliang burom phi cha kani ka jingpynche lane jingpynsñiawthooh toh ka Chad Sukra yong u snem 2024. Ha uni u snem kamjooh leh hi man u snem ka Chad Sukra hi u sdang ka ha ka 6 tarik ka Saitjaiñ, wei u kut ka ha ka 7 tarik man ka sngi Sunday. Tæ neiliang ka Seiñraij Jowai hi da pynkhreh iwa ha ka 6 tarik i miet daw em ka drama kawa u leh i heitai ha Tpep Pale, neitæ wan ha ka 7 tarik wan u em ka mih yaw. Tæ kamwa tip phi ha kani ka snem toh ka snem kawa em ka election cha ka parliamentary, cha ka Lok Sabha, kawa man ha 19, kamtæ ha uni u snem u sdang ya kani ka mih yaw neini na madan Mynkoi Pyrdi, ha kawa u kongsan lane u chief guest toh u Vice Chancellor yong ka NEHU, i emlang u i. Deilang wa ka Kong Sylvie Passah kawa man ka Padma Shri Awardee, kawa dang yoh neibynta kani ka put ka tem ka chad tynre. Tæ i sñiawkmen i ha kani ka por wa u emlang kitæ ki waheh. Tæ heitoh wa ka program ha uni u snem man ka jingsdang toh u em bynta lang ki rangbah chnong lane ki waheh yong kitæ ki seiñ kiwa phær phær, ani kam ar tylli ki pyntoit lane ki deilang ki dong wa ki seiñ, kam ka Seiñ Tlilang, kam ka Seiñraij Ummulong, Seiñraij Shillong, waroh kini ki seiñ ki representative lane ki rangbah chnong em bynta lang ki hei wow e ka thang i ka charak, lighting of lamp, heipor 10 baje. I emlang i, yang lang i chirup wa u Vice Chancellor. Neitæ wan bood ka program, hadien wa ka chad u yoh i, u poi ka chad cheitai ha Biar ka Blai. Neitæ wan u yoh i ka chad heitai ha Iawmusiang. Tæ heitai kamwa man ka jingchad. Tæ daw em ki guest kiwa heini por pa mu ye u pynche u guest heitai wa wan u wish, lane u e khubor heitai ha Iawmusiang. Tæ kitæ toh ki bynta kiwa main, tæ ya ka detail wa u e wan ki ha u chairman yong kani ka Art and Culture, Ma Chanlok Dkhar. Tæ kitæ yow e pynche Ma Chanlok heitoh. Tæ kam u chairman yong ka Arts and Culture yong ka Bei Seiñraij, tæ kwah u share lang wa phi, e phi tæ ka brief mo, ka report jrong i pynkhreh pynkhreh yong i ya kani ka Chad Sukra yong u snem 2024. Tæ ya ka Chad Sukra da pynman i ka man u snem, kam i kynmoo burom ya ka Bei Ramaw wa chwa u hiar riap cha ki hali ki hator. Tæ chwa u bep ya u symbe u khñiang ha ki hali ki hator, ha ki kper ki prah. Tæ kamwa ka Chad Sukra kawa da pynman i ka nadooh ki por kiwa rim kiwa jah. Tæ hajooh i por kani ka Chad Sukra, lai lang ko leh chirup kiwa ka, lai lang ko chirup wa ka niam wa ka rukom. I leh wa ong kamtæ, chirup wa ka niam, neibhah wa chwa pynman i ka Chad Sukra, em chwa ka thoh langdoh. Em ka thoh langdoh, heitai hapoh langdoh. Tæ mynne dep kani ka lehniam thoh langdoh, dep tæ hei tæ ya pyrkhat pyrman ya kani ka Chad Sukra. Tæ kam ki por ku narim na chwa, ya ka Chad Sukra kam ong pynman mynchwa jar jar ki lum ki pdeng. Kam hei chwa heini, kam ong kini ki Ñiawdong, pynman ki ya ka Chad Sukra da ka bam phalar. Bam phalar, tæ ki leh ki drama, hei jar jar ki dong pynman ki, ki leh ki drama, ni tæ em ki ka bam phalar. Tæ dep ni tæ, jar jar ki dong leh ya mih yaw ki. Tæ kat wa dang dep ya ka bam phalar ki nang ya mih yaw ki, kata ka chad mih yaw. Chirup ki mih chad, wa kynthai wa chynrang wa put wa tem. Hynrei ha kani ka por ko katni wan, katu da bun ki snem, lyngba ka Beisen Raij, ya pyrkhat iwa kamon yow hapoh yong ka Beisen Raij, yow man de i kawi dang man i tylli. Tæ, ya ka Chad Sukra, da pynman da ka Beisen Raij, tæ deiwa ya chimbynta lang kini ki dong wa phær phær. Tæ kamwa man hi na chwa, kini ki Ñiawdong, neitæ kam ka Kyntoi Umcham Yar, wa da emlang chirup, neitæ ka Seng Tlilang, Seiñ Raij Ummulong, wa ka Seiñ Raij Shillong leh, na ka Seiñ Raij Shillong leh, toh kiwa na chwa hi ni, tæ toh kiwa da poi chita cha Shillong, tæ ki leh em tarang ki ha kani ka Chad Sukra. Tæ ha uni u snem leh ki leh pynkhreh ki ya kani ka Chad Sukra, tæ jar jar i dong chnat yong ki, tæ ki da pynkhreh ki, tæ em ki rwai, kam ong leh da chna ki jar jar jer hi ki, ki dong ki chnat yong ki, tæ wi chimbynta lang hi heini ha Jowai. Tæ deiwa chimbynta lang heini, tæ waroh he, khrui ne, kata ka jingchem yong i, man ko heini ha Loompyrdi Iongpiah, kamwa man hi ka na chwa. U sdang kata ka program yong i, ha ka 7 tarik. Tæ 6 tarik toh ka sngi ku leh ki drama, pynim i ya tai barim baja wa ka leh ki drama toh ku em kam bha, khamtam wa chem i toh wa heini poh Ri Jaintia ngi, em chibun kiwa stad bha ku thoh i kini ki drama. Ha ki drama, em chibun tæ ki skit ki mo, ki leh kini ki leh ki comedy, kini ki chad, tæ ki chad fashion tu, ki pynyoh suk pynyoh bang. Tæ katæ leh pynman i ka, ko ha uni u snem leh man ko hei tæ ka chnong tæ pynle. Tæ ha ka 7 tarik, kam da brief u president yong i, wa ka Chad Sukra u man ka thik ne heipor 10 baje. Wa ki paidbah hi, tæ 9 45 ki poi ki heini, yow sdang i ya kani ka Chad Sukra heipor iwa biang. Tæ du wan hi u chief guest ha kata ka por, tæ wa em kata ka thang charap, thang charap, kop ding kata ka charap, waroh ki waheh chnong, waroh ki secretary lane ki president, kiwa kam ki representatives ko legit, tæ kitæ leh toh wan ki, toh wa, toh wan ki du ki he. Ni rah lang ki chirup ki troops, chirup bu bud ki, ki bud na jar jar ki chnong bud ki. Wem ki tæ. Tæ dep katæ ka thang charap, yow sdang ka Chad Sukra. Yow luti la ki paidbah, wa kyrpad i lyngba ni ki media, wa poi thik ne yow sdang i por 10 baje. Tæ dep ni tæ daw em ka nguh Blai, daw em i nguh Blai, daw em i klam, ne liang yong president, ne tæ yow sdang ya ka program, em ka chad, em ki chad ki chad ki rwai, ha katæ ka sngi, ha ka 7 tarik, heini ha Loompyrdi. Tæ mane dep ni na Loompyrdi, heini ka ki chad ki dong phær phær ko chimbynta heini. Tæ ne tæ ka luti ko u lai, toh u lai na ini na kamwa jooh lai, na ini na poh skur ong ki Ber ka Blai, ni ba ha Ber ka Blai leh daw em ko chad. Heitu daw em ni tylli ko chad daw sngewsih i chipor, heitu, tæ daw dep ni tu, tæ bi lai ni ka, tæ bi lai de chad, de kmen, yow poi hadooh ha Yaw, Musiang, katæ ka chad Yaw. Tæ ha kani ka chad, ka chad mi yaw, toh ya chad lang ka mong tæ, waroh ki dong ki chnat leh, ki da pynkhreh ki sur yong ki, u rah ki jar jar i sur yong ki, ko ya chad, tæ ya chad ki kynthai, wa chynrang ki kynthai leh, dei riam, dei beh yong ki, riam tynri yong ki, dei ki dhara, ki moka, ki kharwang, ki thohsru, ki paila, ki riam i kup yong ki, pynphuh pynphiñ i ya ka Chad Sukra. Tæ kamjooh leh ne liang ki chynrang ki u em ki ka yuspong ka phali, u em ki ka yusle, ne tæ u em ki ka yangki, ki paila, tæ kun kun ki riam yong rim, wa ha katæ ka sngi kum yoo i, ha ki por snem por bnai re ha ka Chad Sukra, yoo i ki kini ki riam, ki riam. Tæ nang ba kini ki riam, ha ka Chad Sukra, pynklam bru ba ya ka pyrthai waroh kawi, ni ba i toh man ki bru ki man kyrpang, ha kani ka thaw, tæ ki riam leh toh ka pyrthai i ha ka pyrthai. Tæ i kheiñ kor ki hadooh kattæ kattæ kini ki riam yong rim yong jai ni, tæ khamtam wa ha uni u snem leh wa Ka Chasukra man ko ko pho ko phin bha, bha la em le ki u tem ko display live heini, la ki tiar yong rim yong ja. Ha yaw la u em ka Chad Miyaw, la u em ka Chad Miyaw kam ju, tæ ha ka Chad Miyaw la waroh ngi chim bynta lang ki, tæ neitu daw em ki lai, katæ ka rally ko lai de chad de kmen, tæ neitu daw ka luti ko lai ko se ini na Wah Nangbah, ter ter, na Wah Nangbah, haduh poi bani heini ha Loompyrdi. Tæ hei miet ne u em hi ka wi ka program hei miet. Katæ miet manda kam ong manda dep waroh ki program, liwan ki chi yung kat ka ni por, li bam ja ki, li poi biang hei Loompyrdi, u em katæ ka chad, pes ntu pela. Kam ju man ki kam ong ha wa ka bam pela, u em ju em ki chad pes ntu. Ma ko pynyasuk pynyaphi. I heini la u man i la, katæ ka chad pes ntu pela. Hei wan ki dong phær phær la i chim bynta lang ki. Ha ka 7 tarik ki dei miet ko pynchongchit ya ka Chasukra. Tæ u secretary ki ko daw brief u ka jaban chuchu u hajrong ka Chasukra. Tæ ki ta ka chad ko wi ko i kem ni ber bau, chwa ko pynhap yong synti yong pniang. Tæ kam ong tu ma, wa ha ka Chasukra em lai lang ka chrup u ka niam. Ka niam ka tæ ni wa ma da pyndep i ta ta lang doh. Tæ chwa mo pynhap yong synti yong pniang ka em sru ka niam tæ ta ka chad thok. Ko ha ka ni snem man ka 4 tarik ong ni u nai tu, nai so, 2024. Tæ ka Chasukra wan u man ka 6 wa ka 7 tarik. Tæ manda dep Chasukra, tæ man ya ha u yarep yariang, ka la toh wa ka tæ ka niam chad thok la dep. Tæ any por wa ya ka niam chad thok, ye ka u lai, le bha khein ki toh ki sngi dong ka kam bnai. Tæ ye ka wan hadien yong ka Chasukra chi sngi ar sngi, le ni hachwa yong ka Chasukra. Tæ ha kani ka snem ka theme yong ka Chasukra toh kawa ong i kamina, kawa tip u ko ong o ya ki hukum ki adong Blai, wa man ka luti suk ha pyrthai. Mynta mut wa i kam ki bru pyrthai, kiwa da buh Kynrad cha ni sla khyndaw pyrthai wa im i ya i hok, wa kamai i hok, deiwa bud i ya ki hukum ki yong o, wa ym hok kap i ya ki adong ki yong o. Tæ lada ye ko ong o ya ki hukum ki yong o, mut man i ki bru, im ki bru ki Blai, tæ yoh i ki i suk ha ni sla khyndaw pyrthai. Tæ toh ka theme kawa u kwah iwa kam ka seiñ wa u spread ya kata ka jingmya para bru, deiwa ko ong o ya ki hukum yong Kynrad. Ka Chasukra toh ka chad kawa wi chem i chisien chisnem. Ymtoh du ong Chasukra wa i ngooh i ka bei rymmaw, chwa u yarep yariang, tæ mut du ki nongrep. Hynrei waroh ki bru kiwa dang bam hi, dei jingbam yong ka bei rymmaw, u im, u sah hajrong ka bei rymmaw, waroh emkam hi wi chem lang, wi ya i ngooh i dem i ka bei rymmaw, wa i chad i kmen i hajrong ka chwa wa poi kani ka ayom thymme kawa ki so samoi yong ka snem sdang ki, i jooh i hei jingim yong i la wa waroh ki kian ki dang yong i sdang i yong i snem. Lyngba ka Chasukra, u ti wa i kyrkhu kyrdoh yong ki Blai ki syiem waroh, u yoh i kiwa khnang wa uni u snem u man u snem u wa seisoh, u yoh ki nongrep da u ah yong tæ u kba kho, deiwa biang, deiwa dam, yong thiar tyllu. Kamjooh ya ki u khih ki u khan, kiwa kamai ko jih la, yow dap u kot, yow heh kata ki pan ki kdoh yong ki. Kamjooh ki khynroo khyllood ki khynnah ki khon khlung kiwa em hei pyrdi i puræ puthi la, yoh wan ki u ye pyndep hok i kamram yong ki, wa u yoh soh thiang yong jingjop ha ka puræ puthi yong ki. Tæ kitæ toh ki bynta u kongsan yong Chasukra. Iwi ha ka Chasukra, iwi la wanrah ko iwi mynsiem iwi tylli. Itæ wi tylli ni wa i ha ka por Chasukra, lada em i wan i wan ka mong itæ ka yong khmut yong khmat ne em i chrai chadam i tu lada chi lok chi jor, lada ha yung ha sem no. Ha ka sngi Chasukra kitæ waroh toh u ger ki. Dei mynsiem iwa ya chongchit, dei mynsiem i maya, ka mong i ki lok ki jor le, i khublei kti, ya dei mynsiem iwa yow mlien i ya waroh iti wa ha ki por snem por bnai tæ ya chrai ya wanrah ya katæ ka chongsuk chongsai ha yung ha sem, hapoh dong hapoh chnat, kamjooh hapoh ka raij